Hola, ¿qué tal mi gente? En esta ocasión tenemos este amplificador. Muy buenos días para todos nuestros suscriptores, para todas aquellas personas que le dedican tiempo a nuestro video. En esta ocasión tenemos este amplificador. Miren. Vamos a voltearlo. Ese amplificador es de la marca SMT. Miren ahí. Es un amplificador, un T1600. La falla de este amplificador es la siguiente. Vamos a conectar a la corriente. Le damos a encender y no hace nada, miren. No enciende. Vamos a revisar el fusible que tiene por aquí atrás. Vamos a desconectarlo. Aquí tenemos el fusible. Vamos a usar el multímetro. Vamos a colocarlo en la escala de diodo. Seleccionamos. Ahí tenemos el pito. Ponemos el fusible. Ponemos una punta, ponemos el otro. Y el fusible está bueno. No es falla de fusible. Colocamos el fusible en su lugar. Y lo colocamos en su posición. Ya le retiramos todos los tornillos del amplificador. Vamos a destaparlo. Entonces, ya por la experiencia que nosotros tenemos arreglando este tipo de amplificador, vamos a ponerlo así para que lo vean mejor. Nosotros sabemos que el problema de este amplificador se encuentra en el panel frontal, en el panel del frente, vamos a llamarle así. Cuando se abre uno de estas resistencias, que son resistencia NTC, sabemos que el amplificador deja de funcionar. ¿Qué nos corresponde? Nos corresponde retirar el circuito de aquí adelante completo y darle un chequeo aquí a ver cuál es que no está funcionando, cuál es que está abierto, o ver si es el relay que tiene problemas. Pero el fallo principal comienza en la parte delantera de este amplificador. Vamos a desarmar esta parte de aquí adelante y continuamos.
Como pueden apreciar, ustedes ven lo negro que se ve eso ahí. Miren lo negro que se ve. Tenemos el multímetro y la escala de continuidad de diodo. Vamos a medir la primera. Esa está buena. Esa está buena. Pero miren aquí, ven. Miren. Esa está buena, pero esta está mala, miren. Ven. Esa está mala. Hay 3 buenas. Esa está buena. Esa está buena. Y esa también. Entonces, ¿qué nos corresponde? Retirar esta. Vamos a retirar esa. Mirenla ahí. Si la pueden apreciar, miren, que hasta está, se le fue, se explotó, mirenla ahí. Vamos a despegarla para que la vean mejor. Vamos a buscar una nueva y vamos a ponérsela. Continuamos. Aquí tenemos la nueva, mirenla ahí. Vamos a montarla. Tenemos el amplificador conectado en el circuito serie. Vamos a darle a encender a ver si enciende. Miren aquí. El 2 no está conectado. Miren, conectarlo aquí. Recuérdense que yo lo desconecté para montar el fusible. Ahí sí conectamos. Entonces, mírenlo ahí. ¿Ustedes ven? Tiene los 2 bombillos de protección encendidos. Pero ahí salen porque al estar conectado de la serie, retarda un poco. Ya ustedes saben, mi gente, Electrónica Cristo viene enseñando como debe de ser. Para que ustedes vean, miren, ¿cuál es el problema? Esta resistencia NTC. Ahí apagamos. Ahora nos corresponde armar el equipo. Vamos a poner todo como estaba. Vamos a armar el equipo y vamos a probarlo. Continuamos. Bueno, mi gente, para darle conclusión a este video, mírenlo ahí. Le dimos a encender.
Recuérdense que estuvimos reparando un amplificador de la marca SMT T1600. El fallo que tenía era que el amplificador no encendía. ¿Cuál era la causa de la que no prendía? Bueno, esta resistencia NTC que estaba fuera de servicio, estaba quemada. Vamos a hacer la prueba de sonido, un poco leve, acuérdense por el problema de derecho de autor. Aquí podemos ver que tenemos un bajo de un lado y tenemos una bocina del otro lado. Ahí tenemos los dos canales conectados, canal 1, canal 2, o canal A o canal B, como ustedes quieran llamar. Ahí tenemos los botones encendidos. Vamos a... Ya ustedes saben, mi gente, ahí estuvimos haciendo la prueba de sonido. Recuérdense, esto es Electrónica Cristo Viene. Denle like, comparta, suscríbase. Y que en este año 2025 les sea de mucho provecho todo el contenido que subimos en nuestro canal para que usted aprenda y si le gusta la electrónica pueda vivir de esto. Dios me le bendiga, Dios le guarde y nos vemos hasta la próxima.